moman e dan set lazwa pou nou kapav rankontre zot e osi priye pou sakenn dant zot. Amen. E nou pas direkteman a laparol de Die se matin, nou pas enn bon moman dan lalouanz, ladorasion. E mo kone ke kelkepar osi, nou an direk sur notre page de Facebook, que Dieu bénisse ceux qui sont connectés avec nous. Amen. Nou ouver nou Labib dan le liv d'Ézéchiel, le chapitre 29. Thank you, Jesus. Ézéchiel, chapitre 29, le verset 3 à 4. Mersi, Zezi. Get enn kikenn akote de twa, dir li, mo extrememan kontan trouv twa dan laprezans de Die. Ézéchiel 29, le verset 3 à 4. Zot gagn li? Ok. Si enn kikenn nouvo akote de twa, li pa pe kone kot li ete, se nou devwar, se sa ki nou apel lamour. Amen. Nou ed sa kikenn la akote de nou, le liv d'Ézéchiel, le chapitre 29, le verset 3 et 4. Mo kapav fer lalektir de laparol. Parle et tu diras, ainsi parle le Seigneur l'Éternel, voici, j'en veux à toi, Pharaon, roi d'Égypte, grand crocodile qui te couches au milieu de tes fleuves, et que tu dis, mon fleuve est à moi, c'est moi qui l'a fait. Il parle du fleuve du Nil. Amen. Je mettrai une boucle, pardon, à tes mâchoires, j'attacherai à tes écailles les poissons de tes fleuves et je te tirerai au milieu de tes fleuves avec tous les poissons qui s'y trouvent et qui sont attachés à tes écailles. Je te jetterai dans le désert, toi et tous les poissons de tes fleuves. Tu tomberas sur ta face des champs et tu ne seras ni relevé ni ramassé. Aux bêtes de la terre, aux oiseaux du ciel, je te donnerai pour pâture. On va dire Dieu merci ce matin pour ce parole. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, Seigneur Dieu, Papa, mo le loue twa, Seigneur Dieu, Holy Spirit of God, I welcome you. Mo pa pou kapav fer nanye san twa. Mo plas sa mesaz la devan twa e mo priye ki to ed nou, Seigneur Dieu, Papa, pou nou kapav konpran le mesaz, Seigneur Dieu, azordi. Sintespri, mo bizin to lafors. Mo bizin to lagras, to lamour, to lape. E mo priye kot la Holy Spirit, you can touch the life. I pray, I welcome you. Holy Spirit of God, fall fresh on us, God. E mo priye kot la azordi nou lavi pa pou parey, Seigneur Dieu. Seigneur, mo priye that you put your words in my mouth. Let these words be like fire. And the people that listen be like wood consumed. Père, mo met tou dan to lame, tout est pour toi. Nous sommes rien devant toi, Seigneur Dieu. E mo glorifie to saint nom, dans le nom de Jésus-Christ. Nou tou dir amen. Amen, amen, amen. Enn ti kourt elaborasion avan nou rant dans le creux de notre message aujourd'hui. Amen. E zot pou trouve kot la Dieu parle de Pharaon. Amen. E nou trouve ke Pharaon, kelkepar, Pharaon finn fer de soz ki vreman pa korek. E nou tou nou kone le Pharaon a lepok ki Ezekiel pe koze, ti pe rod lager avek le pei d'Israël. Finn ena de o, de ba, de kerel, me Die kelkepar finn toultan fer, kouma dir, kelkepar fas kont Pharaon. Amen. Me azordi, laparol de Die osi parl nou ke kelkepar, li dir a Pharaon koumsa, roi d'Egypte, roi d'Egypte, grand crocodile. Dan laversion anglez, li dir koumsa, the great monster. Ok? Me ki li pe rod dir par sela? Me zot bizin konpran ke li pa pe dir koumsi le monstre de Loch Ness, kouma dir kelkepar enn gro mons anba delo, non, non. Kan li pe parl du Nil, veritableman, li pe montre, e li pe montre enn kiksoz ki par rapor, li parl du grand crocodile. Bon, pou vinn lor la, avan mo al de lavan, le liv de Galates, chapitre 4, le verset 24. Galates 4, verset 24. Avan ki mo explik sa, li inportan ki nou fer referans a laparol de Die. Galates 4, le verset 24. Amen. Zot la mem? Amen. Seki mo pe explik zot mintnan, kourtman, mo pa pran dan tro detay, se enn prinsip d'interpretation de laparol de Die. Amen. Ena enn kiksoz ki nou apel laparol, kan laparol ki et prese, li, kan laparol ki et explike, li pran par exanp, mo pran lexanp, zot kapav konpran, li parl de Satan kom lansien, enn serpan ansien. Li pran, parski pouvwar, se enn kiksoz ki azordi nou pou gete, ki nou apel enn alegori. Se kwa enn alegori? Le liv de Galates, chapitre 4, verset 24, li dir, ces choses sont allégoriques car ces deux femmes, ce sont deux alliances, l'une de mont Sinaï et enfantant tout pour la servitude, c'est Agar. Get mwa, get mwa, get mwa. C'est quoi faire? Ki ou pe rod explike la? Bon, pou rant dan le thème de notre message, mais donne-moi un petit moment pou explik zot enn alegori, se kwa. Amen. Azordi, nou pou baz lor enn, donn mwa kelke minit pou met le titre de notre message. Me pou nou konpran enn alegori, nou bizin konpran enn metafor. Se kwa enn metafor? Se enn fason de parle. Amen. E mo pran lexanp, parey, matin mo koz enn koze kreol, enn koze kreol. Bann-la dir koumsa, e, so parol, matin enn lepe transpers mwa. Me parol la, zame ti enn lepe, se enn fason d'interprete. Nou ti enn fason d'interprete. Amen. Parey, matin, kelkepar, enn dimoun ki tom amoure, e mo latet anler, mo amoure. So latet pa anler, so latet la, li. Se enn fason d'interpretasion. Amen. Ena enn dialog morisien osi ki dir, mon amour et ton amour fait des livres de mon amour. Se enn metafor, enn fason metafor. Me enn alegori, se kwa? Enn alegori, se preske enn metafor, me selman li donn enn leson par deryer. Amen. Li donn kelkepar enn zistwar avek enn leson. Kelke lexanp ki mo kapav pran, li fer zot boukou riye, li pou dir lasigal ek lafourmi. Zot trouv enn sigal ek enn fourmi, met enn dialog. Non, non, non. Zot pran bann figir, zot kre enn kiksoz, me alafin, enn moral. Nou dir enn moral. Mo pran lexanp, le renard et le corbeau. Amen, se nou fab de La Fontaine. Zot kone sa, kan mo ti al lekol, mo ti piti, mo ti an kolez, mo ti fer nou aprann de fab de La Fontaine, kouma sa mo kone. Amen. E par rapor, ena enn ti dialog osi ki dir, kelkepar, le renard et le corbeau, korbo ti ena enn bout fromaz dan so labous, renard nek flap li, li ouver so labous, li gob so. Savedir ke kelkepar, li reprezante, nou tou dir reprezante. E se sa azordi ki nou pou rant enn tigit ladan, ena enn moral dan tou kiksoz. E Die so fason de fer, Die li servi bann alegori pou kapav kelkepar explik bann kiksoz. Nou trouv osi Zezi Kris finn servi bann parabol. E enn kiksoz ke azordi nou pou rant ladan, Die parl de Faraon kouma enn gran krokodil. Amen. Me an regardan sa krokodil la, nou kapav konpran ki Die ti kelkepar trouve dan Faraon. E Die kelkepar, kan nou pe lir, li pa finn kontan. Nou dir, pa kontan. Parski Faraon ti bann krokodil. Amen. E azordi, nou pou al get bann sertin ti zafer. Dir zot, zot ready? Zot la? Amen. Le tit de notre message azordi, se krokodil. Amen? Frer, ki pou gagne, frer? Ok. Die konpar, nou dir Die konpare. Nou ena sink kiksoz ki nou pou al gete. E sa kiksoz la, tann mwa bien, se enn alegori. Nou pou al get li dan lemond fizik. Amen. E nou pou transpoze, nou pou amenn li dan lemond spiritiel. E zot pou al trouve ke kelkepar, sa pou ed nou, pou ed nou. Amen. Se pa enn klas de National Geography. Amen. Malgre mo extrememan kontan, me mo aprann boukou de soz osi avek mo bann zanfan. Bann la finn montre mwa boukou kiksoz. Me azordi, nou pou al get sink. Konbien kiksoz? Sink. Ok. E azordi, le titre de notre message, c'est l'allégorie par rapport au crocodile. Pou nou lavi, pou nou lavi. Ayo frer, ki ou ena pou dir? Bon, on va regarder maintenant. Nou ale dousman, dousman. La première chose, c'est que Dieu dit à Pharaon, grand crocodile. E Die finn ayir. Parski kelkepar, ena bann karakteristik ki reflekte dan lavi de Faraon, li parey kouma enn krokodil. Zot pe konpran mwa la? Mintnan, an etidian sa bann kiksoz la, li kapav fer enn referans, parey kouma Zezi Kris finn dir a bann Farizien, zot konn get letan, zot pe trouve kan pou fer sonb, to kone lapli pou tonbe, to pa konn interpret les choses d'aujourd'hui dans le monde spirituel. Seki nou pou fer, nou pou met enn alegori. Nou dir alegori. Alegori. Zot konpran sa, alegori? Amen. Kan demin zot al Angleter, dir alegori. Yes, I know allegory. I know. Donk, kan dir li, Amen. Mo fini profetize, zot al Angleter, fini touzour. Zot dir amen. Amen. Gloire à Dieu. Premie kiksoz. Nou ale, nou ena sink. Konbien nou gete? Sink. Dan prosin 5 er tan. Amen, amen. Écoutez. Good. Zot ankor aktif la. Ale, mo trouve pe pran pli papie. Ale. Premie kiksoz, se ke zot kone ke malgre enn krokodil, li viv lor later, li pas boukou letan dan delo. Zot dakor avek mwa? Amen. Me laplipar defwa, kan li pas letan anba delo, li pa pas pandan, kan li pas letan dan delo, li pas letan anba delo. Zis so de gro lizie ki trouve. Zot dakor avek mwa? Amen. Nou al gete mintnan ki li pe rode. Se enn kiksoz spiritiel, nou dir spiritiel. Nou pou riye, me se pa pran laleson spiritiel. Amen. Boukou, kelkepar, tann mwa bien, mo elabor de trwa ti zafer, sa pou ed zot. kelkepar kot zot kapav kone. Amen. Boukou de fwa, enn krokodil, li lor later. Li rant dan delo. De trwa ti kiksoz sa pou ed zot. Enn krokodil, premierman, premie kiksoz ki li fer, tann mwa bien, zot trouv li pe marse. Get mwa bien, hein. Me zot kone krokodil kapav galoupe? Li galoup anviron plis ki 20 kilomet par er. Frer, mo pa ti kone, mo ti panse li mars dousman. Sorry lexpresion. Zot pre pou sa? Ena defwa, li tap kout bas. Zot konpran sa langaz la? Ena defwa, li fer krwar li koumsa. Me li pa koumsa. Kan li kasiet anba delo, zis so lizie gete, li res trankil. Li etidie ziska li trouv enn kiksoz vinn devan li, apre li... Ok, se bon? Ale, nou ale. Premie kiksoz, se ke li kasiet so bann latak. Mo apel sa li underwater. Ou zot trouv enn dimoun underwater? Mo pou koz li, ale, mo pou dir. Enn dimoun ki amenn enn rol sou tapi. Zot pe gagn li la? Enn dimoun ki amenn bann rol sou tapi. Zot kone laplipar dimoun ki ofans nou, ki bles nou, bann lennmi ki manz nou, se bann dimoun ki amenn bann rol deryer nou ledo san ki nou kone. Me antan ki kretien, fode pa to amenn enn rol sou tapi. Fode pa to enn kretien underwater. Amen, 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 amen. Aye? Mo pa manz okenn bouz lot, mo promet zot. Me, mo apel li dan laversion ki zot pou lir, mo apel li, zot ena enn hidden agenda. Zot ena enn kiksoz ki kasiet par deryer ledo. Zot fer bann kiksoz, zot planifie bann kiksoz dan nwar. Ena enn parey koumsa. Serpan. Li vini, file, li kone, li gete, li yam. E zot kone, tann mwa bien. Zot pre pou sa? Just download it from heaven. Zot kone ki serpan so lafors? Enn dimoun ki toultan dan enn routinn. Toulezour li sot la, li ale, li ale, li ale, li ale. Li res enn semenn lor enn pie, li get routinn enn dimoun. Swa routinn enn zanimo. Li kone tel ler li pou la, tel ler li pou la, tel. Pandan enn semenn avan li fini ale. Li etidie, li gete. Li get routinn, apre enn ti moman kan to rant dan enn routinn, li may twa. E li aval twa. Mo pe koz serpan, la nou pe koz krokodil, hein, taler serpan. Me li veye, tou dir veye. Lediab osi parey. Sito li vinn enn kretien routinn, li pou manz twa. Li vey twa. Toulezour mem zafer. Toulezour 10 minit lapriyer, 10 minit worship. Toulezour pa lir Labib, al travay. Li pou veye, li gete, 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 gete. Apre enn zour li... Me tandis ki kikenn tou fe, tou flam, tou inprevizib, zordi mo kapav la. Bon, sa se enn stratezi mo kapav partaze avek zot. Toulezour mo pa pas mem ti moman. Mo aprann li koumsa. Hein? Wi, wi, mo fer. Personn pa kone mo bien. E la mo pa per bann dimoun. Ah! Zot la mem? Nou tou dir sou tapi. Antan ki kretien, nou pa kapav fer kiksoz deryer ledo kont enn dimoun. Pa vinn enn krokodil. Pa kasiet, veye, gete kouma mo kapav zet li anba. E mo pou montre zot dan le liv de Romains 12, le verset 9. Kan mo kasiet pou fer enn zafer, mo apel sa dan le mo franse, swa angle, dissimulation. Mo disimil kiksoz pou mo pa fer, pou mo fer li. Mo kasiet, mo fini organize pou mo fer enn kiksoz. Li pa bon sa. Antan ki kretien, fode pa ou underwater. Ou kone, antan ki kretien, zot pe konpran underwater ki sa ve dir, hein? Antan ki kretien, fode ou enn kikenn ki ou genuine. Kouma ou ete koumsa. Si ou pa kontan enn dimoun, ou ale, ou dir li, get sa, pou lamour de Kris, mo kontan twa. Malgre to pa kontan li. To dir li to kontan li. E to kontan to lennmi. Zot pre? Zot pe panse mo dir zot pa kontan li. Non, non, non. Zot bien kontan li. Le livre de Romains 12, verset 9, li dir, laversion fransez, li dir kontan, me laversion anglez, mo finn met li laba, li dir, "Let love be without dissimulation." Ki to lamour, to pa enn lamour ki manti, manti, kasiet. Me ki to enn lamour, to enn lamour reel. Finn ekrir dan laparol de Die. E mo anvi ankouraz tou bann kretien, pa met bann kiksoz kasiet. Mo pran enn sinp lexanp. Dan bann kiksoz dan fami ou kelkepar, ou organiz enn kiksoz pou kapav gagn ou lavantaz. Apel sa ou gard enn azanda kasiet. Ou planifie kiksoz. Zame fer sa, Die pa pran plezir avek sa. Zot amen? Tel nou kas inpe lasenn zordi. Si pa ti kone, li pa problem, parski boukou ki trouv mo si mwa ti kone. Me se le Saint-Esprit, le gentleman, ki ed nou. Si enn dimoun vinn dir, "Mo konn tou, ki to, ou kone ki ou fer? Salut, je sais toutes choses. Bye bye." Pa frekant sa bann dimoun la. Me tandi ki enn kikenn ki dir fransman ki li pa kone, zot pou ena boukou plis de benediksion a frekante sa bann dimoun la. Amen. Amen. Mo touzour dan traka, non, me je pense. Non, non, nou pa pe met enn panie pou met zot laba. Non, non, non. Nou pe liber lam. Zot pou konn la? E ki laverite pou fer? Pou afransi. Se bon? Amen. Nou tou dir, pa gard kiksoz kasiet. La deziem soz, zot tou konn sa, zot tou dir, frer, sa enn zafer kouma koz krokodil, mo kone lang krokodil. Tou dimoun kone. E pou zot linformasion, apre ma ti resers, ke vreman, se pa enn kiksoz ki dan ler. Vreman, krokodil, kan zot manze, zot lizie ranpli ek larm, parski zot bizin mouy zot lizie. Se bann kiksoz ki reel. Tou seki mo pe dir, zot gagn drwa fer bann resers. Ekrir, al Google enn ti bout tan, touzour pou trouve li, non? Amen. Me selman seki nou apel larm krokodil, tann mwa bien, se enn parabol komin a Lil Moris. Ki vinn fer to larm krokodil ar mwa la? Zot tou konn sa dialog la. Ki savedir? Nou fer enn figir tris. Nou fer enn figir tris pou montre dimoun, selman, andedan de twa, li pa enn figir ki tris. Mo apel li an angle false sorrow. Fer kouma dir, pardonn mwa, pardonn mwa, me anfet, li pov mem, li pov diab. Zot konpran? Fer enn figir pov diab. Kouma dir, dan so leker, li pe montre li koumsa, me selman li pa koumsa. Mintnan, tann mwa, ena de rezon prinsipal, mo pou get li la. De rezon prinsipal, premie rezon prinsipal, mo fer figir, kouma dir, kelkepar pou rod latansion dimoun. Ou ta trouv enn dimoun, kouma dir, kelkepar, fer enn figir, lerla ou trouv dimoun, ki inn ariv twa, ki zot rod latansion. Zot kontan rod latansion. Tann mwa bien, pa bizin latansion dimoun. Ou bizin latansion Bondie. Amen. Kifer ou bizin rod latansion dimoun? Fer kouma dir, ena kiksoz fek pase la, kouma dir, kelkepar, pe fer kouma dir, li pe plore. Ah, oh, just downloaded. Kouma dir, bann drama queen. Just downloaded something. Sa bann drama queen, sa bann drama king, si, non? Kouma dir, bizin rod latansion. Kouma dir, li pa pe anvi plore, li. Me selman li fer lizie la pou peze, de larm koule. Li fer to pe plore, twa, to pa kone, to rod latansion. Tann mwa bien, rod latansion dimoun, li pou vinn enn piez pou ou. Rod latansion de Dieu. Si Dieu donn ou lafaver, get Labib ki dir, si Dieu est pour toi, qui sera? Me si dimoun pou twa, tou pou kont twa. Zot konpran mwa? Pa rod latansion dimoun. Deziem kiksoz, pou fer enn figir sek, parski mo anvi, sorry lexpresion, pardonn mwa, nou kapav inpe fran, sa legliz inpe fran, fran, wi. Nou fer li pou kouyonn dimoun. Boukou nou pe trouve la. Vini, vinn tap ou laport, plore, pran zanfan, plore, plore, ki inn arive, mo pena dile pou donn mo zanfan, mo pena sa. Kan ou pe gete, li pran tou bann zafer, li ale. Kan ou pe met pake dile dan ou lakaz, li ena 10 li. Li met sa lor letazer, li atann. Zis par la, fer boukou atansion. Amen. Lefwa la, mo pe roule lor semin, mo pe ale, mo madam dir mwa, get enn dimoun pe demann sarite. Vremem, ti done, nou pe kote la, ti kas toutan, pa done. Mo get li, li dir mwa, to pa pou done, mo dir, non, mo pa pou done. Kifer? Mo dir, pran metadonn sa. Ou kone sa, metadonn, non? Tou zot pe get mwa pou. Mo dir, non. Fer atansion. Si vreman ou trouv enn dimoun ki pov, ou kone kouma ou kas so lelan, pa donn li kas, sa se kiksoz la. Amen. Done, bizin done, se mwa. Me selman kan to santi enn pwa lour dan to leker, se Lesintespri de ta. Pa done, li kone ki fer. Ase si ou krap, ou Lesintespri vini, fer atansion. Tou zafer Sintespri, non, non, non. Zot la mem. Gloire à Dieu. Zot la mem. De soz inportan. Fer atansion, pa rod latansion dimoun. Deziem, pa pas diber avek dimoun. Amen. Me azordi, e zot permet mo kapav koz enn tipe an franse. Vous savez que les crocodiles, Se franse, mwa konn koz franse. Vous savez que les crocodiles sont des animaux vraiment intéressants. Ce sont des animaux qui vraiment, vraiment, vraiment sont fascinants. Ils sont des animaux que, quand nous les observons, sont vraiment super, mais ils ont des grandes gueules. Il faut parler français, d'ailleurs, il y a pas à faire. C'est vrai. Zot labous long. E lor zot labous, ena zot nene, zot respire. C'est vrai ? Beaucoup d'entre nous, nous avons des grandes gueules. Ena enn ti foto, mo mete par li. E se sa ki anpes nou monte dan lavi. Vous êtes là, amen ? Amen. Enn tipe fran isi. Amen. Bann nouvo, nou pa pou abstenir de rien. Abstenir, abstenir. Me, il est important de comprendre. On va lire la parole de Dieu, nou va gete. Nou va gete ki Labib dir. Me il est important, lontan zot rapel, dan tou zafer, enn dimoun nek vini pou reponn. Ena kiksoz ki mo anvi partaz ar zot. Dir enn sekre militer sa. E zot aprann boukou kiksoz sa. Pa pas mem sime toulezour. Enn sekre militer. Ena kiksoz ki apel don't create unnecessary enemies. Pa kre, mo tann. Pa kre bann lennmi pa neseser. Ou deza ena lennmi, pa al rod lamerdman. Me selman ou labous, ena defwa, li inpe ouver tro gran. Inpe dir, me selman bizin explike. Antan ki kretien, ou pa kapav nek ale nek fer labous ar tou dimoun partou. Parski sa ki pou anpes ou mont lesiel. Ena ka boukou pa pou dakor avek mwa. Me nou al get kabale, pa fer nanye. Ar mwa, boukou pa dakor mem, pa fer nanye. Nou get seki Labib dir. Tou zenou pou flesi devan laparol de Dieu. C'est bon ? On fait ? Allez, nou ouver nou Labib. Le livre de 1 Pierre 3, le verset 9, 10, 11. Nou pou lir li dousman. Seki anvi met zot debout pou lir li, li pa enn problem, seki anvi asize, get li. Me mo anvi azordi ki reelman nou lir de tou nou leker. Nou lir li de tou nou leker, nou pou pran li dousman, dousman, e nou pou gete ki li dir. Nou gete 1 Pierre chapitre 3, le verset 9, 10 et 11. 1 Pierre chapitre 3, 9, 10 et 11. C'est bon ? Allez. Nou lir li. Dousman, dousman, nou lir li. Allez. Ne rendez point le mal pour, ou injure pour. Voilà. Bénissez au contraire, car c'est à cela que vous avez été appelés afin d'hériter la bénédiction. Amen. Zot pa pe erit labenediksion parski zot pe reponn ek zot labous, parski zot pe reponn injure pou injure. Pou zot linformasion, tann mwa bien, mo pa per pou dir li. Ou kone, antan ki kretien, ou pena drwa zoure. Si ou pa tande, tann bien. Antan ki kretien, ou pena drwa zoure, parski zoure, se bann move mo. Se bann mo ki malad, frer, me mo pe rod dir sa, non, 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 pa vinn pas pou Katia, me zoure, se zoure. Si ou zoure, Die pa pran plezir. Amen. Ok, pa get traver, mo pe dir. Ou pena drwa zoure, ke se swa ou zenn, ki kelkepar ou rann servis, ferm ou labous, ou pa zoure. Ok? Se bann bouke fler ki ou avoye, rann enn servis, personn pa bizin bouke fler. Gard li pou, swa ou servi enn bon antifris. Amen. Pou gard labous bien prop. Me zoure Die pa vinn de Die. Amen. Maintenant, regarde, li kontigne, le verset 10. Si quelqu'un, en effet, veut aimer la vie et voir des jours heureux, ki li kapav reponn so kamarad ek so labous, ek so lalev, kapav dir tou seki. Ebe, zot ti la? Non, mo pa pe lir dan Labib la, mo ekrir li apre, atansion, mo fer enn erer. Li dir, si quelqu'un en effet veut aimer la vie, voir des jours heureux, qu'il préserve sa langue du mal et ses lèvres des paroles trompeuses. Nou get to kamarad, dir li, tchouk-tchak. Seki pa konpran tchouk-tchak, mo redir. Tchouk-tchak vedir, non, mo servi dan kontex church. Pran tape, ou kol li lor labous, gard li ferme. Sa, se le kontex de church. Gard li ferme. Parski poukwa, kan ou pe reponn enn dimoun, ou gagn problem, ou ke se swa, Ou pe ale lor sime kontroler, retourn ouvri, ou trap li, ou ena dimoun dir, "Mwa frer, mo lav li, mo met li sek." Lave, met sek, ou asiz dan legliz, ou pe lev ou lame, ou pe priye, ou pe donn profesi. Li pe get ou, pe fer koumsa. My heavens. Kan ou fini, li tous ou. Li dir, "Ou rapel ou ti lav mwa, ou ti met mwa sek." Tandis ki li maltret ou. Li maltret ou, ou nek tous so zepol. E Zezi kontan twa, vinn ed li. Kan enn zour li trouv le bonn zev, li rant dan legliz, li dir, "Aster, aster mo kone kifer to pa'nn zour mwa sa zour la. La mo pou reste. Parski tou seki to finn fer, li bon." Mintnan, tou bann dimoun ki netwaye, lave, met zot vwazin prop sek, apartir de semenn, apartir de azordi, ou zet sa masinn a lave la. Tchombo, arete. Labib. E sa mem long labous la, li pou anpes twa mont to lesiel. Bon, pankor fini. Le verset 11. Qu'il s'éloigne du mal et fasse le bien, qu'il recherche la paix et la poursuive. Amen. Li inpe difisil pou recherche lape dan sa lemond la. Amen. Pe roule lor sime, loto pas akote de ou, li donn ou tou le zoli fler ki pe existe dan se mond. Ou nek bes ou vit, ou get li, ou anvi reponn. E souvan ou zis get li, ou dir li koumsa, "Pase." Amen. Kan li al devan, li dir, "Kouma, me kifer tou dimoun lor sime trape, ris mwa kat, sink koudpwin, li donn mwa, me sa la dir mwa, pase." C'est trop drôle. Mais vous êtes la lumière du monde. Vous êtes le sel de la terre. Si le sel, li perdi tou so valer, li ena nek pou met deor, tou dimoun nek mars lor la. Creole translation by me. Zot konpran? Nou koz dousman. Tou dimoun bizin konpran kan pou sorti. Nou pou reste 5 er tan. Amen. De trwa pe dir, "Kouma mo dir 5 er tan, vinn mwa." Li inportan, li inportan. Amen. Troisième, on y va. Katriem, ena zis de, nou termine. Tann mwa bien. Bann krokodil, zot pa kapav desann anba dan delo, dan profonder. Pa zot natir sa. Trwa la, zot konpran la, hein? Nou pe al lor katriem. Pa zot natir sa. Zot kone ki zot fer, bann la aval gro, gro ros. Kan zot aval sa ros la, zot gagn pwa, lerla zot desann anba. Se bon? La leson spiritiel ki ena pou dir zordi, se ki Die design twa pou fer, fer seki Bondie dir twa fer. Pa fer kiksoz ki Bondie pa dir twa fer. Zot konpran li? Regard ki li dir. Vedir ke zame to al fer kiksoz ki to pa finn et konsi. Nou kone sa, dimoun, tann mwa bien. Le livre de Psaume 139, li dir, "We have been wonderfully made." Die finn fasonn nou dan enn fason. Kan Die finn fasonn nou, nou ena nou karakter, nou fason de fer. Mo pran lexanp, si Die inn apel twa pou to vinn enn mizisien, Die li pou ekip twa ar seki to bizin pou to kapav zwe. Me si to vinn enn mizisien, to sipozeman et enn mizisien, to pe ramas finans de legliz, me finalman to pou fer roupi, fer tapaz lor latab. Olie ki to kapav kont bien. Zot pe konpran mwa la? Dir mwa, sak dimoun ena enn kiksoz Die inn apel li pou li fer. Pa fors to natir pou fer kiksoz ki pa finn apel twa pou to fer. E se sa, premierman, tann mwa bien, nou koz lemond, nou koz legliz. Dan legliz, tou dimoun bizin so minister, travay dan seki Die inn apel li pou fer, pou ena le bon fonksionnman. Kan mo kone, mo pran lexanp, e se te mardi, bann la ti koz sur jalouzi. Kan li pe dir, kan kelkepar mo pe evre dan seki Die inn apel mwa pou mo fer, mo pa bizin traka lezot, mwa. Parski Die inn apel mwa pou fer sa. Kan mo res ladan, mo pena pou fatig mwa avek tou kiksoz, parski mo kone Die inn apel mwa pou fer sa. Si lezot ki arive, gloire à Dieu, les li. Me ou bizin kone ki Die finn apel ou pou fer. Sa mem kiksoz la, tann mwa bien, zot pou konpran ki mo pe dir zot. Sa mem kiksoz la, isi a legliz, nou pe ansegn tou dimoun. Nou pe ansegn tou dimoun pou konpran tou kiksoz ki nou fer ena so reperkision. Si zordi dan legliz, zot pa pe kapav dibout dan minister ki Die finn apel zot, kan zot pou al lakaz, dan travay, se zot rod plas zot kamarad. My heavens. Nou regle sa problem la isi. Li inportan de konpran ki kan ou ale, ou enn manager pe rantre, si ou pa ankor ariv laba pou ale, pa ale, papa. Plito enn dimoun, enn dialog sa, enn dialog sa. Plito enn dimoun ki intelizan, dan plas enn sef kouyon. E pei la, bann pei pe vinn anba la, ou mo dir ki pei. Zis akoz zot pe konpran mwa? Mo pran de, trwa lexanp. Mo pran lexanp de Moiz. De ti bout. Li dir, nou ale, mo donn trwa ti bout. Trwa ti bout. Mo pran lexanp de Moiz. Li inpakte lanvironnman otour de li. Mo pran lexanp de Zozef. Li inpakte lanvironnman otour de li. Mo pran lexanp de Daniel. Li inpakte lanvironnman otour de li. Zot amen? Amen. Kan Die pou elev twa, to pou gagn li. Amen. Pa bizin fatig. Amen. Aret galoup deryer grander. Kan pa finn donn enn design pou twa ziska laba. Zot kone, mo dir zot enn ti zafer, mo trouv zot tou trankil pe get mwa. Die pa pou donn twa enn kiksoz, mo redir li kler, tan you are not happy without it. Tan ki mo pa kontan san li. Amen. Mo redir. Mo koz dan enn kontex sinp. Die pa pou donn twa enn loto, tan ki to pa pe kontan to nimero 11. To kone nimero 11 se kwa? Tou dimoun ena nimero 11. Ou de lipie. Tan ki ou kone ki kelkepar, mo kapav viv san sa loto la, Die pou donn twa li. Parski le zour, tann mwa bien, le zour sa pe desann du siel. Le zour ki sa kiksoz la pran plas Bondie dan to lavi, li vinn enn problem. Roubi bizin res ron, pa fer li vinn kare. Li res ron. Met to lavi dan enn prinsip de vi. Amen. Atansion, kan to fer li vinn kare, li vinn lour. Lerla kan ena lanlevman, li kros twa lamem. Ena enn dimoun ti dir mwa, "Mo frer, kan ou pe anleve, mo blok ou ti pous." Mo dir, "Nek se." Kouma pou bloke, nek mo dir li. Li inportan, fer boukou atansion. Laparol de Die li sansib. Zot pe trouve, mo pa pral kouma trin zordi. Nou pe atann ki, zot kone ki pli extra, ou pran sa pikir la, ou pez li dousman. Les li rantre, les li fer so lefe, enn antibiotik sa. Pa mwa sa, laparol. Atansion, mo dir, zot pa tann mwa sa. Non, non, non. Les li, les li desann, les li desann. Les sa parol la transform nou lavi. Li inportan ki nou kapav rant dan seki Die inn apel nou pou fer. Pa forse. Met ou zenou anba, Segner, mo priye twa, mo demann twa, Segner, de ed mwa, mo kapav al de lavan. Mo pran enn sinp ti lexanp, enn sinp ti lexanp zot kapav konpran. Enn fwa, mo pa ti ankor rant dan le minister. Amen. Mo ti demann Segner, mo ti anvi fer vizit. Mo anvi extrememan fer vizit, mo trouv bann frer pe travay, bann ansien pe travay. Amen. Mo met mo zenou anba, mo dir, "Segner, mo anvi travay pou twa, mo anvi travay dan vizit." Mo pa'nn al rod li. Mo met mo zenou anba, mo anvi travay. Mo dir, "Bondie, ed mwa." Mo met li la, lapriyer, mo fini. De zour apre, paster legliz nek apel mwa, li dir, "Vini get sa." Nek desann atann mwa enn kou anba. Mo desann, mo atann li enn ti kou anba, li dir mwa, "Apartir zordi," mo pa dir li nanye mwa, "to pou pran responsabilite tou bann dimoun dan vizit." Mo get li, mo dir li, "Mwa?" Kan mo vir deryer, ena tou seve blan pe get mwa. Mo dir li, "Mwa?" Mo seve ti ankor nwar. Mo seve ti nwar. Mo dir li, "Mwa?" Li dir, "Wi." Premie dialog ki mo gagne, se enn konpliman. Enn zoli konpliman. Li dir, "Sa ti kouyon la ki pou vini." Mo pran li bien pozitif. Kan ou demann an priyer, kan Die design ou, li pou amenn ou. Si mo ti forse, lerla mo trouv tou kiksoz nek vinn anba la. Kan ou ena enn pwisans dan lapriyer, tou seki ou ena pou demande, "Segner, mo pe demann enn promosion pou mo travay, Segner, mo anvi travay pou twa." Demann dan lapriyer. E zot pou trouv lapwisans de Die pou agir dan zot lavi. Amen. Mo kapav kontigne. Amen. Mo termine. Mo termine. Sinkiem kiksoz. Nou tou, nou kone ki bann krokodil, zot lapo dir. Amen. Zot lapo telman dir, telman li dir, ki li insansib a bann kiksoz ki andeor. Nou tou dir insansib. Insansib. Lemond pe vinn insansib. Kretien pe vinn insansib. Premierman, tann mwa, tann mwa, tann mwa, get mwa, get mwa. Insansib anver ki? Insansib, wi, anver nou bann frer, nou bann ser. Nou ser, nou bann frer, ena problem, nou pa gagn traka. Li dan moman difikilte, pa gagn traka, wi. Me selman tann mwa bien, pli priyoriterman, nou vinn insansib anver laparol. Gara zot, mwa mo pe dir, nek kit sa laport legliz la, ou ale, ou koz krokodil, ou oubli ki ti prese dimans, nou fini vinn insansib ek laparol. Pe prese mem laparol, pe done mem laparol. Kan pe demann li koumsa, me frer, ki mo ena pou fer? Fek pres enn mesaz apre enn ti moman, 5 minit. Pe prese, mo pran lexanp, pe pres so lamour. Dieu nous aide, pardonne, kontan les uns les autres. Kouma nou gagn kot laport, e ti kouma, twa, sa, me mo oublie tou sa. Insansib. Kot parol la pe ale, mo poz mwa lakestion azordi, peuple de Dieu. Mo pe koz pa sa legliz an zeneral. Pe prese mem laparol, kot li pe rantre, mo pa kone. Inn vinn insansib a lavwa Bondie. Pa bliye, pa bliye ke Dieu ti dir, Zezi Kris ti dir, le Farizien se te bann kikenn insansib. Zot koutim, zot kiltir, se ki zot finn anvi sa ki zot anvi. Tou finn vinn insansib. Zezi Kris, direkteman le zour di saba, pe koze, petet ki ena pou geri enn dimoun zour saba la, ki ena? Bann ankoler. Zot vinn insansib. Mintnan, deziem kiksoz, mo partaze, mo terminn sur cela. 2 Timothée chapitre 3, verset 3, li dir comme cela, nou tou kone, sache dans le dernier temps, les temps seront difficiles. Surgiront des temps qui seront difficiles. Le verset 3, li dir, les gens seront insensibles. Nou tou dir insansib. Insansib. Mintnan, se, zot kone, mo terminn sur cela. Zot kone poukwa pe tap kout marto? Poukwa pe ansegn legliz? Kifer frer Ravin bizin demann, Segner, ki to le par la set legliz? Nou vini pou demann, pou explik zot, pou montre zot. Ena enn rezon. Larezon, se ke sa lemond la, tann mwa bien, mo terminn sur cela, pe destine pou al perir. Lemond pe destine pou al perir. Me nou ki nou pe fer? Nou, nou pe bizin prepar nou lam pou nou pa vinn parey kouma bann la. Nou prepar nou, zot tou konn parabol de 10 vierz. Tou finn dormi. Sink ladan ete saz, sink ladan ete fol. Fol la, zot pa'nn prepar zot, pa'nn gard delwil, pa'nn gagn nanye. Me sink la, zot prepar zot. Seki mo pe rod explik zot, le retour de Christ pou paret pe tarde. Mais notre préparation est extrêmement importante. Amen. Li inportan pou prepar nou. Pe koz sa, pou pran lexanp. Li tro fasil sa. Premie zafer, mo dir zot fran, nous on peut pas, quand on parle que les crocodiles ont une grande gueule. Mo pa pe dir personn, hein, mo pe parl an franse, silvouple, pa vinn dir mwa mo pe dir kiksoz mwa. Parey dan sa mem fason la, si enn zour enn kikenn trouv enn dimoun dan legliz pe maltret enn dimoun, premie zafer, li paster la, bann dir li, moi aujourd'hui je suis comme Pilate, j'ai la. Amen, amen, amen. Li inportan, sa vedir ki sak bout, sak segond, sak minimet, minimet, ki minimet, ki minimet? Sak minimet ki pe ena, ou pe bizin kone ki ou pe fer. Amen. Parski frer, mo kapav, tann mwa bien, Zezi Kris pe vinn pran enn legliz. Boukou dimoun lontan ti pe dir, mo sanz mo dialog parski Lesintespri fer mwa konprann kiksoz. Mo dir koumsa, nou kapav fer erer, ziska Zezi Kris retourne, nou kapav fer erer. Me Zezi Kris pe vinn pran enn legliz san tas e san defo. Ni tas, ni rid, savedir ki ena posibilite sa. Ki pou lave? Laparol de Dieu, afin qu'ils soient sanctifiés dans ta parole, car ta parole est la vérité. Pli nou pou, nou apel sa trench, pli nou pou rantre, nou pou rant dan laparol, pli sa pou sanz nou lavi e pou fer nou vinn bann kikenn à la ressemblance de Christ. Le livre de Jacques, chapitre 1er, li dir nou enn kiksoz. Celui qui guette à la parole, li get li kouma enn mirwar. Il est important de regarder la face, ce que la Bible enseigne. Amen. Cinq choses, mo fer enn ti rekapitilasion, mo termine. Cinq choses, c'est que Dieu anvi ki nou pena dan nou lavi, ena bann kiksoz kasiet, hidden agenda, ena enn lang krokodil, ki nou pena bann tro gro labous. Atansion, mo gard deryer mwa. Katriem, se ki Die finn fer nou, finn design nou, nou fer li. E fode pa nou res insansib. Bien, fode pa nou res insansib. Dan sa dernie tan, zot kone ki pou gard nou boukou dan lamour, dan lape, dan lazwa, se lasansibilite anver lezin lezot. E azordi, mo terminn sur cela, just downloaded from heaven. Die anvi ki nou et sansib, ki nou kapav vreman kontan nou lezin lezot. Parey, zot kapav, eski se posib, get sa sante la, vinn get sa la, se vinn dan mo panse. E kan Lesintespri vini, li konekte lesiel ek later. E azordi, omilie de nou, ki nou kapav enn resanblans di siel sur la terre. Se ki nou apel enn anbasader de Kris. Amen. Se ki mo reprezant lesiel. Ofet, kan pe gete, zot bann siper-ero ki desann lor later pou enn serten moman, apre zot pou retourne. Zot pe konpran ki mo pe dir zot la? E zot parkour lor sa later la, zot bizin reflekte seki ena dan lesiel. Akoz sa, Die finn donn nou so parol. Kan li donn nou so parol, nou reflekte seki ena dan lesiel lor later. Afin que le monde sache, kom mwa ek twa nou enn sel, Zezi pe dir, eux aussi zot kapav enn sel. Amen. Nou tou dir viv dan lamour. Viv dan lamour. E mo exiz a sakenn dantre zot o milie de nou de viv dan lasinplisite, dan lamour ardan, pena nanye ki kasiet, me ki nou kapav kontan nou lezin lezot, e nou devot tou. Me plis nou pou frot nou lezin lezot, le pli pa bon pou vinn pli meyer, parski poukwa? Ena enn frotman spiritiel ki pe et fe o milie de nou. Amen. Est-ce qu'on peut aujourd'hui se mettre debout? Amen. Get to kamarad, dir li azordi, get sa pal, mo ti pe dir enn zafer la, zot ti pe dir mwa. Mo ti pe dir, get li, dir li krokodil. Non. Get to kamarad, dir li koum sela, li inportan pou prepar nou avan ki Zezi Kris. Amen. Amen. Nou kouv nou latet se matin. On va rendre grâce à Dieu.